Carbònia foras de CDA. Carbònia est foras de su Cunsillu de Amministratzioni de su Cunsòrtziu Industriali de Portuvesme. Est sa primu borta chi sa tzitadi dda lassant foras de su CDA. Sa sìndigu cun Cincu Isteddus noedda, Paula Massidda, difatis at otentu tres preferèntzias sceti. Intamis chi funt aintru de su CDA de su Cunsòrtziu cun cincu votus sa sìndigu de Santu Giuanni Suèrgiu Elvira Usai e Ansel Cabiddu, primu tzitadinu de Gonnesa. Po sa sìndigu de Carbònia, abarrai foras no est una derrota, bistu chi a nai de issa etotu at a balli su printzìpiu de arrodeu cun su Cunsillu de Amministratzioni po scabulli su perìgulu chi si cancarit cun s'ora. Acontèssida Gal Masainas. S'est tenta custu mengianu in Masainas s'acontèssida de acabu de su caminu de progetada partetzipada Chini partetzipat contat. Promòviu de su Gal Sulcis Igresienti Cabuderra e Campidanu 'e Casteddu, pro fraigai paris a is atoris localis mesuras de crescimentu rurali po su logu finas a su duamilla e binti. In s'atòbiu de oi ant presentau e cumpartziu su pranu de fainas cuncordau cun su caminu de progetada in cuncordu. Ant acarau is chistionis de partetzipada e acostida nomenau leader. Su caminu dd'ant sighiu cun atòbius formativus e mesa de traballu amministraus cun manera partetzipada e tzertificada imboddichendinci in manera ativa a is atoris localis. Is fainas cumentzadas in su mese friàrgiu e acabadas in su su de maju cun sa definida de is fainas de ponni in su pranu. Chini partetzipat contat nascit gràtzias a su programa de crescimentu rurali de sa Regioni Sardìnnia. Cronaca de Carbònia. Arisera a mengianeddu is carabineris de sa stassioni de Santadi ant scobertu unu plantiu de mariuana. Is militaris funt andaus in domu de unu piciocu de trintadus annus e agatau ddu ant sa sposa sceti chi fiat cuendi una de is matas. In segus a una forrogada ant agatau àteras cuatru matixeddas de cannabis indica chi nd'ant secuestrau. Cronaca de Igrèsias. Su mericeddu de su doxi 'e su mese 'e axrolas is agentis de su cumissariau de Igrèsias ant forrogau sa domu de unu tzitadinu de otant'annus, sena pretzedentis, ca su prefetu de sa provìntzia de Casteddu nd'at bogau inderetau a issu una proibida de possessu de armas e cumandau sa cunsinna de dònnia arma de sa chi fiat meri. Sendi passadas is centucincuanta dis permìtias po sa cunsinna de is armas, is agentis si funt asseguraus chi s'òmini, chi aiat giai donau parti de is armas, lassessit finas una pistola semiautomàtica calibru seti vìrgula sessantacincu. Sa forrogada at donau resurtu positivu e ant agatau s'arma secuestrada e destinada a sa destrussioni. Sèmpiri in Igrèsias is agentis de su cumissariau ant denuntziau puru, in stadu de libertadi, a un'òmini po su reatu de prodùsida, tràficu e possessu cun intentu de bèndida de sustàntzias ispantadoras. Su controllu dd'ant fatu in localidadi Santa Bràbara in domu 'e s'òmini. Is agentis intre sa domu ant agatau unas cantu arrogus de hashish, trintases virgola cincu gramus in totu, cuaus in su depòsitu 'e sa linna in corti e àterus cuaus in su còmudu.